Buenos días con ustedes todo. Mi nombre es Janet Medina Phoenix. Ojalá y tú, pati tu familia, tiene buena salud este día. Now, quiero man share con ustedes palabra de Diyos na tadali ka naton strength, tadali ka naton power, tadali ka naton courage cuando tiene kita miedo. Now, cosa man tu tiene miedo? Cosa kung mga cosa na vida tiene tu miedo? No? Siguro tiene tu miedo dito anak kasaya or sale na otro lugar, or maybe tiene tu miedo na mga desisyon que necesita tu hacer ahora. Tiene tu miedo cosa man sucede na futuro. Well, este día man learn kita three places in the Bible na man giya ka natin bakit mo cosa kita necesita hacer kung tiene kita miedo. Now, prinsipyo kita na Salmo 56, versikulo 3, Psalm 56:3. Si David, cuando si Saul, ali na Biblia, no, aquel ta pirmi rabio con él, ita busca con él, quiere con él matar, maskin si David yagani ya dali con él victory na kel Goliath, yeah, si Goliath gigante. Si Saul, tan celos man con David. So, ta busca sali con David, tapos siya quiere le mata. So, si, siyempre, si David, King David, din siya gat miedo. Pero kung si King David yase, na Psalm 56:3 habla allí, "En el día que yo tiene miedo, pone yo confianza contigo." Repite yo, "En el día que yo tiene miedo, pone yo confianza contigo." Si David na Biblia, él el un king na tiene whole heart con God. That pone always le dito yung confianza con Diyos. How about you? ¿Dónde tú te pones tu confianza? Na dito yung wisyo? Na dito yung pamilya? Na dito yung edukasyon? Na dito yung sin? Na dito yung posisyon? Na dito yung kalagayan ngayon? O wala, hindi, no? Kasi todo kel, all those things will fade away. Pero kung ta pone tú dito yung confianza con Diyos, hindi ka se perde. ¿Por qué man? Ayan. Porque man, cuando ya recibí tu Jesucristo con dito yung corazón, ya el Holy Spirit talía ta queda contigo, no? Tabla de Biblia na 2 Timothy chapter 1 verse 7. Kay el Espiritu Santo que Dios ya dale kanaton, hindi ya taasi kanaton cobarde, sino tadali kanaton poder, power, y amor, love, y fuerza, strength, para kontrola el di aton mga aksyon. So, kusa man kanaton ya dali? Ya dali ba kanaton spirito de cobarde? No. Kusa man? Spirito de power, love, and strength or sound mind. So, kung tiene gali kita, miedo, kasi normal na mga tiene miedo, no? Tiene kita miedo, kusa lang gali kita kasi, laman lang kita con Jesu Cristo. Kasi porque man, el Diyos ya dali ka naton, power, love, and sound mind. Yan ang spirit. No hay fear, no hay kita, no hay. El devil ta usa, kunese jaton mga fear, daton mga miedo, emotion, para hindi kita lama kung Diyos. Na porque man kita lama kung Diyos. Ah. Allí na Roma, Kapitulo 8, versikulo 34, na last part of the verse, ta habla allí, si Jesucristo ahora talya ya le sentado na lado derecha de Dios, es el lugar de honor, y él amó ta súplica con Dios siempre para con aton. Cosa man si Jesucristo ta hace para kanaton? Él ta suplica con Dios para kanaton. Isn't that wonderful and sweet? Na si Jesucristo ta suplica para contigo pati conmigo. So, kung tiene kita miedo, cosa man kita hace? Derecho kita anda con Jesucristo y reza. Porque man, kasi Ele ta suplica kanata. Bueno, kung dyan tu pamilya, ta suplica, suplica contigo, ta pray para contigo, it's good. But the most important thing to know, ang pinaka-importante, si Jesucristo mismo ta reza para contigo. Now, in times when you're afraid, kaya tu miedo, cosa man kita necesita hacer, lama lang con Jesucristo. Porque man, kay Ele, ta reza con Diyos para kanaton. In times like these, just trust God. Now we go back yung sa first natin, sa verse natin. Salmo 56:3, Psalm 56:3. En el día que yo tiene miedo, pone yo confianza contigo. In our next series, quiero man start kita conoce con quién gayot si Jesus. Ahora sabi kita, Ele ta reza para kanata. Este día, na no debe tú tiene miedo. Pone lang dito yung trust con quién gane? Con Jesucristo, con God. ¿Por qué man? Kasi Jesucristo ta reza para contigo. Until next time, Dios te bendiga.